Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Lesh loile baár decót zaibolla de asé. Amerika, New Zealand zaibolla lesh loile bas manúic hóbor udda no hoó honíkkare. Kúciye fet bóri giyé de uá, honíkkare hóbor no hoóis beçi. Honíkkare hóbor no hoóis beça. Ekká nizamot zaigói fari né sai. Añára lesh loi félai né nizam mari, nizam mari tak. Añárare Amerika loi zaibói, New Zealand loi zaibói. Ekká nizam mari tak, lesh loiye fúrai giyé, ekká ekká ar sira siri no goris, nizamot mazé zaigói fari né sai. Lekin eklasor sáte, beci kúcir sáte héndilla hodún hotá hoódde manúic. Honíkkare hóbor udda no hoódde, Allah Allah gorí fañs ottó nomásor mazé dua gorédde, "Ó Allah, hoóñtte nezaibó, Allah, hoóñtte nezaibó." Fañs ottó nomás mazé Allar hañsé dua gorér, añárar ekká loi zaito na, loi zaito na. Hén hoiyaré dua goródde manúic. Lesh loiyaré gilé goi honíkkare hóbor no hoiyaré de asé nizamot zaigói fari né sai, honó boitta honíkkare no hoóis. Hén hoódde manúic Bangladecór kemot mazé. Palestinor yían mazé ekkíni gorí ibilik hásil gorí sai, añárattu decólla hoddúr gairot asé, hoddúr than asé. Palestini ókkolore añárattún aró dabol dabol taráre zulum goródde 70 bosór fán. Palestini ókkole honódin dec eri no der. Din bodin, fottí din, fottí din, fottí din manúic mara asé, larái gorát asé, 70 bosór fán. Toó de asé tarár zobinottú, tarár zobinottú lari no faredde kiyólla, tará otón sári no dedde. Ehón Israile larái goríyaré nasta nabud gorí félai baade udda ziín niki Palestinor manúic asé, tuáñra de asé fólana decót zogói age, tuáñrare gór duar baní diyaré de asé, tuáñrare ammottá aníyum. Honó foitta decóttu neelai fare né saáddu. Decóttu neelai faille éçe ar golto no dibo de, goli no faribo de, andaz 100 ot mazé 100 zari bari ói zaibo goi. Palestini ókkole no neeler, añárar decót mazé añára tákiyum, añárattú gó honikka bana no foribó hoiyóre. Engori nasta nabud ceththa gorí félai de udda de asé, toó tará decóttu no neeler de kiyólla. Nizor dec de asé hári zaigói buli, nizor otón zade, nizor zobin de asé zaibo goi de yían de asé, beci lamba thaim loi tui hotá guccí lota cíyot de asé, endilla foriyat loi táa foribo de yían. 50 bosór baade udda añára Rohingya de asé, daftar yían de asé, 50 bosór baade namgeram yían tuliyaré de asé, bóut dhoilla bodhoilla gorí fare de héçe bútore óit fare. Tuáñr hotá guccí lota cíyor, tuáñr hoiyat yían fúrai giyé goi, tuáñr nati uti zodi noccó íbar mazé táibo de, Rohingya leká giyán mazé, yíanottú de asé honó ekkán gorí faribó de héçe bútore ze honó decót mazé eri. Te aziya añárar Bangladecór kemottu nizamot mazé honíkkare no hoiyé, ekka ekka lorasora no goijjé, nizamot zaigói fare né sai, kúcir sáte Allar hañsé dua goródde. Toi inor babote de asé, lec lor buli hoór, baár decót mazé nibo goilla. Toi zehón ekkán farar somajor mazé ze farar murubbi ókkole ki hoór ki no hoór, híyanor babote de asé mocuwara hát gorénne. Ki zaiyum né náki no zaiyum né náki, essátalla honó ekkeda farat mazé, ekkeda Guáingor mazé, Guáingor manúic, noóile 200 gór foijjé, noóile 100 gór foijjé, noóile 50 gór foijjé, tarár lec, hítarar babote de asé, mocora hát gorón sa taráre zaibolla, zailé gom óibo né náki, no zailé gom óibo né náki, híyanot mazé de asé farar murubbi ókkolottu mocora hát gorí de asé lec te don sa. Farar murubbi ókkolottu biyasana soón sa. Ekkuarot zargói de, ekkuarot mazé yíantu lori zargói de, montorare decor naniyó kualai no faribá, honó halotot mazé de asé. Dec hódiyan ar no faiba. Ze taráttu nizor imani gairot asé, nizor ottónolla muhábbot asé, hítarattu de asé. Mocora hát gorón sa, nila baár decót mazé loi zargói hoódde manúic inor duara. Mocora don sa, zailé gom óibo né náki no zailé gom óibo. Nizor ottónolla náki aró 8-10 bosór báfi saá foribó. Nizor otón hoódiyan uddúl honó hálotot mazé baár decót mazé ói no faré. Tuñí Allar Rosúl sinór, túra mora Allar Rosúlor dhor táki giyói tuñí de asé. Tuáñr thúnire, tuáñr imanor thúnire de asé mozbut gorí ar honó boitta tin borat gorí, dui borat gilé goi ar ek borat loiré de asé honó boitta hoboror tolot zai faribá. Tuáñr anuwali nosol aziya Bangladecót mazé fóñrir gurár mazé mosóit tákiyaré nomás no foródde manúic. Baár decót mazé 2 gónta garí solai, 1 gónta garí solai, 1 gónta áñçi. Hon hálotoré de asé Allar rastat mazé de asé Allar imani gairot yían de asé taza rakí faijjúm. Taza táibo né. Híyanor babote báfa sinta gorí ar de asé solla mocora gorón sa. Aziya añárar otónot mazé zettót muzahéd uiththé, muzahéd íbar de asé boltol diyaré. Hámaka eddin no eddin de asé añárar dec, añáráttu faa foribó, faibó, hámaka geranti faibó. Añára nizoré nize zodi sóiyi ói zar goidde óile honó hálotot mazé añárar dec de asé. Keéngorí Bormáre giya Mog bagiré lagai diyaré baár decót zaiyum bóiya. Nizor edún sommottí felaiyaré keéngorí baár decót mazé zaiyum bóiya. Nizor otón felaiyaré. Añárar nizor orijinal Alla táki. Ziín niki kafer ókkol asé tarár, tará kiyóre sóida gorér, añáráre kiyóre, añára kiyóre manir? Beci bec kom no niya. Añára hé rasta híyanot mazé tíyaiyaré kén añárar iman amoloré thík goríyaré añárar dec añára keéngorí hárai felaiyé mán hoiyaré gairot gorí. Aró muúmikká báfi soón sa, baár decót mazé no zoón sa. Bát hodin ze honó zahat mazé hái fare, uggúa fet hodin ze honó zahat fali fare. Nizor otónolla de asé toó ze honó ekkeda farat mazé biyasana doón sa. Aró ho bosór buzí sai zailé beggún ekkuare zaiyum bói, beggún ekkuarot mazé de asé. Zikká za beggún de asé, ikká ekkuare zaiyum bói hoiyaré. Farar murubbi ókkolottu biyasana doón sa. Ekku lorat mazé giyé goi re, añára ya bidecót mazé aiccí de kessú to 30 bosór, 40 bosór ói giyé goi, honó hálotot mazé ar decór nanu kualai farir né.